Iqnan khawf muiq-eu arnan sheuq-anr yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf maqngaeq-ir ni, yawqjawr navluf janluf mirnae aqduimaf-anr bidaef keuv naeqlaf mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq-ur. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovluf taef-a laer jan ma de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, narhaq luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq shar caw luf-eu, video deuq tiqtiv aqcawq-anr shaernaeq luf-eu, gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bif luf-ur. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq ngeur nar, nawq-euq lafsawq aqjeq te, nawq-euq lafsawq aqjeq te laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Maqngeur nar ngaq-euq lafsawq aqjeq te laer yawqha-aer ha narhaq-awq arlawq. Erpersu yawhuiq 4 yawzaq 12-anr aqduimaf haw ma. Erpersu yawhuiq 4 yawzaq 12-anr, aqjeq-aer jeq-anr nga laer ngeur nar lafsawq ngaq jeq-anr arlawq. Heu ngaq jeq-euq lafkhoer nawr ngar yawqha-euq lafsawq aqjeq te laer aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq-eu gharduq, yawqha yawqha bi sharnoeq-eu gharduq, yawqha nae zataq-euq lafsawq-anr laqkhaq caertav bimr-eu gharduq dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Khaer, yawbae lafsawq yawbae jeq ma-euq gar boftaq-euq nar jawr boftaq nga ngeur nar ghaqkhaer laer boftaq nga. Nyiq jeq tiqjeq nar pavlawr pae laer aertaq nga. Smr jeq tiqjeq nar saqsaqnaq mr-eu laer aertaq nga. Oeq jeq tiqjeq nar-aq tsercaf-euq saqlaq laer aertaq nga. Ngaq jeq tiqjeq nar-aq saqlaq laer aertaq nga arlawq. Ma-euq Jarlif-anr haw nar arlawq. Aqkaq Jarlif-anr aqduimaf haw kar-euq yawbae jeq nar-aq paqjeq nga laer ngeur nar-aq, lafsawq khoerdeuq-aq, heulof-aer mae, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf mae. Tiqpav na deuq-anr dawqmaeq maeq-eu deuq bigeuf mae. Pavlawr pae pyur-eu laer aer-eu, pavlawr pae laer aer-eu lafsawq mq-anr dawqmaeq maeq-eu laer myanr taq nga arlawq. Aqduimaf Aqkaq Jarlif lafkhoer-aq, yawbae nae heulof-aer yawbae pavlawr pae garkawv dzawgeuf ngae khawf aqduimaf ngaeqkeuv ma arlawq. Dawqmaeq maeq-eu gar pavlawr pae laer aertaq-euq mae arlawq. Ma-euq gar pavlawr pae nar Aqkaq gar dawqmaeq maeq laer aertaq-euq mae arlawq. Tsaq taef-a arlawq. Aerkhawf ni dawqmaeq maeq laer aer-eu aqgeu jeq maeq gar aer-eu laer tiqtiv maqdzawr geuf nar pavlawr pae-euq garkawv maqghov shaw lar arlawq. Khaer yawbae ba dui dzawgeuf-aer ma pavlawr pae laer aer-eu garkawv-aq, nymq-mr ngar pavlawr pae garkawv aer maqngeur de. Khaer, dawqmaeq maeq-eu jir nar paqjeq-aq, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu deuq bigeuf mae. Ma-euq gar taqtaqnaq pyur-eu laer, saqsaqnaq mr-eu laer aer gar, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu laer aertaq nga aqduimaf Aqkaq gar arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq gar ma-eu nar irhmq geufler seq-aq laer kur mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq, irhmq geufler seq-aq laer kur mae arlawq. Irhmq geufler saqlaq hawr-eu saqsaqnaq mr-eu saqlaq laer aer-eu heu nga taq laer ngeur nar, durler gar nae lafsawq arcir cuiv beugar arlawq, siqlar maqsiqlar arlawq, cir cuiv beugar-euq mae arlawq. Khaer, aerkhawf ni aqduimaf Aqkaq gar laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq laer aertaq mirnae, khoer khawf geuf taef-a arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Khoernar, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq bigeuf mae. Aqduimaf Aqkaq gar Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu laer aer gar, ma-euq gar nar သင်းအုပ်ဆရာ laer kur mae arlawq. သင်းအုပ်ဆရာ-anr bae Aqkaq gar Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu laer aer mae arlawq. Nar aqduimaf Aqkaq nar Aqkaq dawq maqjav-eu jeq-a arlawq. Arvaf teumaf khawf tsercaf-euq saqlaq laer aer gar dur, larhuq khawf tsercaf-euq saqlaq laer aer gar dur, Aqkaq jir tsercaf-euq saqlaq laer aer gar dur nya arlawq. Ngaq naqbawr-anr ngaq nae gaq-eu aer le de, yawlaeq-a laer ngar maqaer arlawq, tsaq taef-a arlawq. Tsercaf-euq saqlaq laer aer nya arlawq. Khoernar arsaq saq hmq nar baqjeq nga laer ngeur nar aqduimaf haw kar-eu. Tiqpav na deuq-anr maeq-eu tsov-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf mae. Maeq-eu tsov laer aer ngaejawr-aq, tsawrmawq deuq yawqha-euq oeqpaq oeqma-anr, yawqha-euq aqli aqbur-anr maeq-eu tsov-eu laer jav-eu mae arlawq. Nar-aq, saqlaq laer aertaq ngaq ma-eu Jarlif-a. Saqlaq laer aer ngaejawr-aq, saqlaq deuq-aq sanqbof nya-eu mae arlawq. Sanqbof nya-eu baqdanae Jarlif teumaf maeq, sanqbof maeq, Jarlif teumaf maeq-eu saqlaq bae kur mae arlawq. Ma-eu Jarlif nar, ma-euq dawq-anr ghoe nar arlawq. Teumirnae lafsawq heu ngaq jeq-anr nawr lafsawq aqgeu jeq za teq laer yawqha yawqha aqduimaf sharnoeq kar-eu. Nymq-mr dzawgeuf luf-eu garkawv heu nga taq laer ngeur nar, Kalizaq deuq-anr taef-aer taf-eu guiqlanq dawq laer khawf aer nya lof-aer, saqlaq deuq-anr taef-aer taf-eu Jarlif ardeuv laer khawf aer nya-eu mae arlawq. Tiqdeuq aqnav nar ghaqkhaer pyeuf taq nga arlawq. Pawrluv-anr nar aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv, ghaqkhaer Pawrluv laer aer maeq mae arlawq. Yawqghaq nav-euq Pawrluv laer ghaqkhaer Pawrluv laer aer mae arlawq. Tov nar Pawrluv-euq lafsawq-aq ghaqkhaer nga arlawq. Nar ngaq nae hawmawr-euq nga taq ngeur nar, Pawrluv-euq lafsawq nga taq laer ngeur nar-aq, tiqghaq hawmawr tiqghaq maqdur ler-a de. Ngar khoerlof tsaq mae laer aer mq-eu. Ngaq nae hawmawr-euq nar Pawrluv-euq lafsawq nar-aq, smr jeq anr nga ngaq nae haw-euq arlawq. Pawrluv mrluf-eu-aq, Pawrluv-aq smr jeq mr nga ngaq nae hawmawr-euq-aq. Tiq, ghaqkhaer pyeuf nga arlawq, Miqyaer nae tser-euq mirnae. Nyiq, saqsaqnav mr nga arlawq. Smr nar-aq, saqlaq baqdanae aqyawf Jarlif jir 13 dmq boftaq nga arlawq. Jarlif maeq-eu saqlaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf nar jawrgor-euq baqdanae khawf ngeur laer, sanqbof nya khawf baqdanae ngeur laer khawf, Yawsanr Miqyaer zmq baqdanae Jarlif khawf 13 dmq boftaq nga arlawq. Heu lafsawq ngaq jeq luf aqyawf-anr kuv khawf kuv taef-a arlawq, maqkuv-a laer ngar pyaer mq ngeur arlawq. Aerkhawf ni aqyawf nar-aq ghaqkhaer pyeuf nga arlawq. Saqsaqnav mr-eu pyeuf nga arlawq. Nar-aq saqlaq pyeuf nga. Ghaqkhaer pyeuf laer jeq aer nga ngeur nar-aq, Miqyaer nae khar khaer-eu gar, Yawsanr Miqyaer nae khar khaer-eu gar aqyawf irkeuv irkeuv-aer, aqcawq nae bi diq gar ghawq yadaq, aqcawq nae yaeqbawq janr gar ghawq yadaq-aer daq-aer, aqyawf irkeuv irkeuv-aer ghaqkhaer-euq gar mr gaq yamawr nga arlawq. Nar saqsaqnav mr-euq taqtaqnaq pyur-eu laer aer ngaejawr-aq, aqkaq gar laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer keuv taq nga. Saqsaqnav mr-euq nga taq laer ngeur nar-aq, ghawqmya gar lawr aqyawf mr-aer Kalizaq pyeuflar-euq pu-anr, tiqpu-anr tiqgar nar-aq, Tivmorseq-anr khawf bigeuf saqlaq bigeuf, tiqgar nar-aq Tirtuv khawf saqlaq bigeuf laer maqsiq-aer aqduimaf-anr mawrlar nga nae Jarlif dzawgeuf arlawq. Pawrluv nae saqsaqnav mawr nae Kalizaq pyeuflar-euq nar, Pawrluv nar aqyawf tir-or aqyawf maqgeuf ni, dzerdzaq-euq saqlaq aqyawf maqgeuf ni, aqcawq-anr bigeuf gar yamawr nga arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq nga taq laer ngeur nar, yawqha nae ngaeqler-awr nae Kalizaq heumya yawf pyeuf-ar nar, yawqha geuf laedzae-eu ghawqmya jawr-a arlawq. Teumirnae lafsawq khoer nawq lafsawq aqjeq nya ngaq lafsawq aqjeq nya laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Iqnan nar uqshoe aer-eu lof-aer saqlaq deuq-anr tafler-eu lafsawq pyeuf-eu mirnae, garkawv heu ngaq jeq taef-aer dzawgeuf le, ngaq dawq heu ngaq dawq taef-aer arlawq. Aqkar nar maeqhu paw yawqnan yawq Kalizaq deuq dawqtawvluf-anr taf-eu lafsawq, saqlaq deuq-anr taf, Kalizaq deuq-anr taf-eu lafsawq par dzawgeuf ma arlawq. Nawr nawq-euq lafsawq aqjeq te laer par dzawgeuf ma, yawqnan yawq arlawq. Kae, iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, arnyaf ghaqkhaer nya lor. Maqngeur nar-aq, pavlawrpae nya lor. Pavlawrpae nar aqmyan-euq dawqmaeq maeq-eu ngar nae arlawq, Miqyaer nae ngaeq-euq gaqnya-eu, Miqyaer, Yawsanr Miqyaer nae arnyaf-anr ngaeq-euq gaqnya mirnae, arnyaf-aer khargaq-euq lof-aer aqcawq-anr cafnaeq-eu tsawrhaq nya lor. Pavlawrpae. Maqngeur nar-aq, saqsaqnav mr-eu tsawrhaq le lor. Nawq nae saqsaqnav mawr nae Yeqsur Kali janlar-euq tsawrhaq deuq-anr bosav-eu gharduq saqlaq deuq kurnaeq-awr nae Miqyaer gar bimr-eu arlawq, saqlaq deuq bifnaeq-awr nae guiqlanq dawq bimaeq-eu, garma bisheuq maeq-eu, dzerdzaq-euq saqlaq bigeuf-eu gar mr-eu, saqsaqnav mr-eu khoerghaq le lor. Maqngeur nar, Kalizaq mur-anr jawr nae uvlanr-eu ter-eu saqlaq maqngeur nar, haw-eu pyav-eu saqlaq, Kalizaq mur-anr haw pyav laer taq ngaq aqduimaf kaq. Aerkhawf lafnyir paw kur nar dzerdzaq-euq saqlaq laer kur mae lawr. Maqngeur nar dzerdzaq saqlaq, dzerdzaq-euq saqlaq-euq lafsawq le laf laer aqduimaf sharnoeq kar-euq. Yawqha-euq lafsawq yawqha tiq ghaq tirghaq laqkhaq caertavni mr-eu tsaq mae. Khoernar saqlaq le lor. Saqlaq nar Jarlif maeq-eu deuq-ir mqpar maeq Jarlif-anr tsaqni. Yawqha-euq nuikhanr yawqha pawqbaev maeq duir-eu jeq taqsar sawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-aer jir aqcawq Yeqsur Kali janlarni, aqcawq kakhof-eu jeq-anr zani yamr mae. Aqyaer taef taef-aer pov ya nae tsawrhaq ghawqmya pov ya ngar khoer pov ya le, tsawrhaq heumya ghaq-anr khoer guiqlanq dawq-aer maeq le, tsawrhaq heumya ghaq-anr ircuf khoer ya shawr le, tsawrhaq heumya ghaq-anr ngar khoerlof-aer kaqmur bifnaeq le, tsawrhaq heumya ghaq-anr ngar khoerlof-aer cawba le laer byaqbyaq-aer jaq-eu jeq mr gar aer mq nga. Byaqbyaq-aer jaq-eu jeq mr gar aer mq nga. Miqyaer nae bif-euq lafsawq heu ngaq jeq nga teu ngeur nar, zifdan ni shaq khawf zanq khawf shaq khawf sar khawf, yawqha-anr bif-euq lafsawq, yawqha nae za-euq lafsawq zifdan ni mqpar bimr gharduq Sanqpaq Miqyaer bif-euq mae. Khoertaef mq-eu Kalizaq armur tiq mur lafkhoer lafsawq heu ngaq jeq guf ngaejawr-aq, Kalizaq armur huiqlar gurlar-eu mae. Heu-aq, ngar byan mirnae ngar kuv mirnae maeq-eu le laer tiqjawr-iq maqaer, aqduimaf Jarlif-anr dzawgeuf-eu, Miqyaer Jarlif lafkhoer khoer paw maeqtaq nga laer dzawgeuf arlawq. Tserbymr tiqbymr garkawv nga taq ngeur nar, mirnuiv khof ngar ngaeqdzeur ma arlawq. Aerkhawf ni nymq-mr heukaq-anr jir tserbymr tiqbymr ghawqmya ghaq ngaq-anr narhaq lar-eu mae arlawq. Aqsur ghaq-anr yabif-a, tserbymr tiqbymr aqjox ghae deuq-anr yabi dzaq-a, aqjox ghae deuq-anr yadamq-a laer ghawqmya ghaq narhaq lar-eu mae arlawq. Garkawv heu nga deuq ngeur nar, video nae ngaeq-awr nae pyeufshir maqngeur nar, sanqbof nae ngaq-anr pyeufshir coer nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aer ngeur nar, janav parmawr-ir nga nae arlawq, tserbymr tiqbymr garkawv yawqnan yawq tiqpov par ja shaw ma laer noeqtmq taq ma. Tov nar aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf ngaq gharduq jir guiqlanq sharcaw de, ngaq gharduq guiqlanq sharcaw-awr laer bisiq ma. Khoertav maqngeur hae, iqnan aqduimaf nae dzawgeuf-eu lafsawq ngaq jeq yawbae ma, ghaqkhaer nga. Nawr Miqyaer-euq ghaqkhaer lafsawq ya taqlef lor. Nyiq hmq tiq hmq nar pawqlawpae nga, nawr pawqlawpae le lor. Smr hmq tiq hmq nar-aq saqsaqnav mr-eu tsawrhaq nga, nawr saqsaqnav mr-eu saqlaq le lor. Oeq hmq tiq hmq nar-aq ter-eu nga, nawr tsercaf-euq saqlaq le lor. Ngaq hmq tiq hmq nar-aq saqlaq nga, saqlaq deuq-aq sanqbof maeq-eu, Jarlif maeq-eu, heulof ghae-eu maeq gar puq maeq. Saqlaq mya lor, nawr Jarlif maeq nya lar-euq mya lor. Jarlif jawrnymr armyav nan maeq nya lar le, Jarlif jawrnymr armyav khof maeq nya lar le. Arlawq, heu nar Miqyaer nae aqdui-anr birtaq-euq lafsawq, Yawsanr Miqyaer nae aqdui-anr birtaq-euq lafsawq, heudeuq nawr aqgeu mq ya teq. Tormar-iq, nawq-euq lafsawq aqjeq te, maqngeur nar, nawq-euq lafsawq aqgeu hmq te laer, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf luf-eu heu, heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.